Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 2 Me. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, sa trwa zonm ki sispe dan ka lanmor Hubert Delcy, aze 35 an, e sa set Iranyen ki ti ganny entersepte abor en dav semenn pase dan ka soupsonnen lenportasyon drog, in pas devan lakour bomaten e zot tou zot in ganny rimann pour 14 zour. Travay pour aranz tiyo delo ki'n kase ozordi pe kontinyen la aswar, e an rezilta sa, pou annan lenteripsyon dan distribisyon delo dan rezyon lavil ziska Karana. Touzour dan bilten, plizyer group etidyan sorti dan bann lekol segonder in ganny sans vizit lizin ton IOT ozordi. AMSA Seychelles in fer donasyon diferan prodwi de baz ki servi kot lakour avek bann rezidan kot lakour dimoun aze La Retraite. Annou vwar bilten an detay. Sa trwa zonm ki sispe dan ka lanmor Hubert Delcy, aze 35 an, in pas ankour bomaten e zot in rimann pour ankor 14 zour. Hubert Delcy ti mor lo granmaten, Sanmdi le 29 Avril, swivan en bagar ki, dapre prosekisyon, ti ant sa defen e sa trwa sispe vizavi klinik Baie Rivière. Letopsi pankor fer lo lekor sa defen, me dapre prosekisyon, i annan plizyer blesir lo son lekor, ki enkli lo son likou, lebra e enn pli fon lo son ledo, e ki in osi perdi bokou disan. Lapolis in kestyonn de lezot zonm an relasyon avek sa ka e apre larg zot. En lot ka ki'n pas ankour bomaten, i sa ka soupsonnen lenportasyon drog kot sa set Iranyen ki ti ganny entersepte abor en dav semenn pase. Lapolis ti sezi 48 goni, sa ki zot soupsonnen drog, lo sa bato ansanm avek kat goni ki zot ti anmas dan lanmer, pa lwen avek sa bato. Sa 52 goni antou i anviron 776 granm. Dapre prosekisyon, sa bann Iranyen in dir ki sa i ti en kargezon eroin e de lezot drog apele Karok e Ice, e ki zot ti pe al delivre Mozanbik. E pour note, sa bann sibstans soupsonnen drog pankor ganny analize. Lapolis in sezi GPS, telefonn ki enkli telefonn satelit, pour analiz aprofondi. Lakour in ordonnen ki sa set sispe i rimann pour 14 zour an detansyon lapolis e ki zot osi vwar en dokter an relasyon avek sa ki i paret sentonm withdrawal pour drog. PUC pe kontinyen avek travay la aswar pour aranz sa tiyo delo ki'n kase granmaten dan lavil pa lwen avek lekol segonder Rivière Anglaise. An rezilta sa, enzenyer prensipal dan divizyon delo kot PUC, Francky Dupre, in dir ki pou annan lenteripsyon dan distribisyon delo dan rezyon lavil ziska Karana. Sa pou apartir 9 er diswar ziska demen granmaten. Ver 2 er edmi apremidi, PUC ti'n fini repar sa kase lo sa tiyo delo, ki ti'n fer en trou dan semen pa tro lwen avek lekol segonder La Rivière Anglaise bomaten. Pour kapab repar sa tiyo, PUC ti bezwen agrandi sa trou pour permet son bann travayer fer bann travay neseser. Me menm si sa tiyo in aranze, PUC i dir ki i annan ankor travay pour fer. I annan en bout tiyo anba semen ki ankor UPVC, e nou pa le li kit li anba semen pour ganny kas ankor. So, nou pe prepar nou la an se moman, sa tapaz zot tande, ki nou pe met en valv lot kote semen, ki tanto, apartir 9 er diswar, nou pou reouvir, ouver semen, tir sa bout UPVC, met en bout feray ki once and for all, i pa pou kas ankor. Parey nou fer bomaten la, kontrol trafik, blok semen, koup delo. Apre nou mont lo louvraz, nou ouver semen, nou ranplas sa tiyo, de konman nou fini, nou ouver delo. Se bann dimoun ki reste dan rezyon lavil, La Rivière Anglaise, Perseverance, Anse Etoile ek La Retraite ziska Karana ki pou ganny afekte avek sa lenteripsyon dan delo. Msye Dupre i dir ki rezon prensipal akoz ki sa tiyo in kase, se akoz i telman vye e an rezilta materyo ki in fer avek. I fer avek UPVC. Donk, tan i la anba semen, i vye. Aprezan sa semen, i annan en ta trafik ki pe pase, ale, monte, desann lo la. So, petet in ariv son ler pour li give way. Ou pe mazinen i fek pete akoz nou annan bann monitoring ki nou fer, ki donn nou lendikasyon kote delo pe perdi. So, so far, nou napa sa ziska granmaten, tan tiyo in kase. Bomaten sa tiyo kase ti'n osi okazyonn trafik dan lavil, vi ki en morso sa semen pour al ver Mont Fleuri ti fermen. Pour ede kontrol trafik, PUC ti ganny led avek Departman Transpor ek Seksyon Trafik dan lapolis. Nou'n ganny call depi bomaten avan 7 er, e deswit nou'n deploy bann marmay pour kapab kontrol trafik, akoz nou konnen sa direksyon ki la, i annan kantite dimoun pe al travay, nou annan lopital, nou annan fire brigade ki deryer nou, so zot bezwen semen anytime. So nou'n fer fason pour kontrol en pe pour zot kapab ouver semen e pour dimoun al travay. PUC i dir ki si tou keksoz i mars byen, semen pou reouver parey labitid demen bomaten. Plizyer group etidyan sorti kot bann lekol segonder in ganny sans vizit lizin ton IOT ozordi. Se lakonpannyen Thai Union ki'n organiz sa bann vizit ki'n ale pandan lazournen. Son bi se pour fer bann zenn konn bann diferan loportinite travay ki sa lakonpannyen i ofer. En group etidyan lekol segonder Anse Royale, ansanm avek reprezantan Lotorite Lapes, i ganny bann direktiv ki zot bezwen swiv pandan zot vizit, akoz i annan bann mezir ki zot bezwen swiv pour sanitasyon e sekirite. Sa bann etidyan pou byento bezwen fer en swa karyer, alor sa vizit dan lizin IOT in permet zot ganny sans swiv diferan letap ki bann ton i pas ladan avan ki zot ganny met dan bwat pour vann lo marse lokal e eksporte. Zot in ganny sans pour osi vizit dan laboratwar ki normalman son akse i tre restrikte. Sa i ganny fer zisteman pour nou kapab montre bann etidyan lenportans ki ton i annan isi dan sa faktori, e osi zot kapab ganny en lide atraver bann diferan louvraz ki zot in vwar, atraver lakantite dimoun ki zot in vwar isi pe travay, ki kantite enportan sa lizin i ete pour nou pei, pour nou lekonomi. E ki varyete louvraz ki bann zenn in kapab vwar ozordi? I annan bann diferan varyete ki zot in vwar, from depi ler pwason pe ganny debarke, savedir bann premye staz ki zot vwar kot pwason pe ganny, kot son latet pe ganny tire, netwayaz ki mannyer i pran plas, canning, bann diferan staz ki annan dan ler nou pe met sa ton dan bwat. E osi enn ase enteresan ki mwan menm mon pa ti okouran, i travay ki ganny fer dan laboratwar pour fer sir, pour asir kalite sa prodwi ki pe sorti isi, ki ganny eksporte e osi konsonmen par Seselwa lokalman. Bann zenn ti lib pour demann okenn kestyon ki zot anvi. Sa vizit in organize pour komemor Lazournen Mondyal pour Ton, le 2 Me. Depi konmansman, nou'n war mannyer zot koup son latet, bann zafer, apre zot met dan masin, parey en cooker, sot zot konmsi, like, 60 degre. Apre, once ki 60 degre, like, sa masin i tenny otomatikman. Apre, letan zot fini, i pas dan prosesis ki netway pwason, tir sa bout nwar, tir pikan. Apre, letan zot fini, i ariv dan prosedir kot i vin dan sa kann li menm li, ki annan bout eksporte pour Seselwa menm. Vizit ti enteresan, mon ganny sans pour aprann mannyer prosedir in ganny fer pour kann bann ton e osi pour mannyer zot eksporte e dan ki baz zot fer konmsi. Ki bann louvraz ou'n ganny sans vwar la? Mon'n pas dan laboratory e mon vwar ki i annan ase plas pour konman en lab technician ki osi demann konmsi bann bon size, e mon osi mon kapab konsider sa bann louvraz tou, wi. Msye Anta, de son kote, i swete ki IOT i kapab organiz bann vizit parey pour lezot bann zenn pandan lannen. I pli gran lizin ki nou annan dan Sesel, e i en loportinite ki pa devret ariv zis en fwa. Nou konnen la i Lazournen Enternasyonal pour Ton, so la i sa moman ki nou pe fer li, me selman si i posib, nou ti ava apresye zot lospitalite ankor enn fwa pour akeyir bann zenn e san dout donn loportinite bann dimoun ki potansyelman kapab vin trouv en karyer isi kot IOT. Konservasyon Biodiversite, Divizyon Zestyon dan Departman Lanvironnman e lorganizasyon rezyonal Indian Ocean Tortoise Alliance, IOTA, in siny lagreman pour kontinyen anrezistre tou torti zean atraver pei. Bi sa lagreman se pour ranforsi relasyon ant le de lorganizasyon, asiste kanmarad dan resers e prezervasyon torti zean Aldabra e rod finansman e kot i neseser pour proteksyon sa bann torti zean. Tou torti zean Aldabra atraver pei pou ganny en tag microchip pour pli byen kapab ranmas lenformasyon e osi ede dan fason pour protez zot. Menm sa torti zean ki pe viv Cap Lazare e ki'n vwar plizyer zenerasyon, lafanmir Msye Joseph Albert in fer sir li ki lagreman ki pe ganny sinyen pour son zenerasyon li osi. Seremoni pour siny lagreman ant Minister Lanvironnman e Indian Ocean Tortoise Alliance, IOTA, ti fer Cap Lazare kot en propriyete prive kot i annan en karantenn torti zean. Sete Sekreter Prensipal Departman Lanvironnman, Denise Matatiken, e Direkter Indian Ocean Tortoise Alliance, Rich Baxter, ki ti siny sa lagreman. Apard sinyatir lagreman, bann torti pou ganny en tag microchip ki pou ganny perse dan lekay lo zot lapat, ki pou permet bann dimoun ki fer resers gard lenformasyon lo zot. PS Matatiken, de lapar Minister Lanvironnman, remersye Indian Ocean Tortoise Alliance pour sipor ki pe donn sa minister pour ede dan proteksyon e resers lo torti zean Aldabra. An prensip, ki nou ti pe mazinen, se ki letan nou kapab travay avek zot, ava kapab ed nou. An prensip, enn, pour nou fer bann census, i annan dezyenm akoz ki nou le fer, lafason ki progranm nou le organize, se tou torti ki dan kaptivite, nou le sort of like microchip zot. An prensip, akoz nou le fer sa pour de trwa rezon prensipal, enn, pour rezon resers, dezyenm, parey, sirtou si nou le follow up, sirtou la bann torti, lekel and so forth, e mon krwar osi i annan en benefis ki letan ou torti i ganny microchip, bokou fwa torti i perdi, e prezan i difisil pour konnen lekel the owner. Through sa microchip, nou pou kapab idantifye akoz i annan anrezistreman, dan ki nou pou kit tou sa bann detay, bann data, kot nou pou kapab idantifye lekel bann owner. Si parey nou idantifye pour dir i annan serten landrwa, lafason ki torti pe ganny kite, i pa byen. Mon krwar i pour nou responsabilite pour nou kapab edik bann dimoun, e menm ansanm avek sa lalyans, se come up avek bann protokol, bann keksoz labaz ki en dimoun i merit kapab fer. Akoz parey en torti, mon kapab dir, parey any zannimo, i osi bezwen lasante, i annan lasante, ou bezwen fer sir, asire pour dir ou take good care, ki bann siny parey si i malad pour ou konnen, ki at least then lotorite nou a konnen pour dir, bon, OK, be si la i annan en problenm, at least zot a kapab kontakte lotorite, e prezan menm en vet, en keksoz, en dimoun i ava al vizit zot. Direkter Indian Ocean Tortoise Alliance, Rich Baxter, i dir sa proze i enn ki pou ede annan en pli bon lenformasyon e zestyon torti zean Aldabra. The Indian Ocean Tortoise Alliance is a regional NGO. So we are based in Seychelles and primarily focused on Aldabra giant tortoises. We work from the research perspective to understand their ecology and what they do in the wild. But we're also here to help repopulate the islands of the inner islands and possibly outer islands as well with tortoises to bolster those populations should anything happen to the population on Aldabra. We estimate it'll probably take about a year to count everything on the inner islands, and then we'll compile all the data from outer islands, Aldabra, to get an estimate of how many there are in the country as a total. And then we will then assess their red list status. At the moment, they are considered vulnerable, and we would like to understand if that's still the case. So we only really know the population from a couple of islands that have been monitored carefully over the last couple of years, well, last decades. Aldabra, for starters, we know went from a very low population in the late 1800s to what is now around 100,000. And then we have Frigate Island that has the second largest population in the Seychelles and the largest population of rewilded giant tortoise in the world, with about 2,500 to 3,000 tortoises. And then from there, there's other islands that have a couple of hundred here or there. But we would like to see similar sort of numbers on these other islands. E lo son kote, ansarz relasyon piblik e brand manager lazans Creole Travel Services, Diane Dalida, i dir ki sa microchip i ava osi ed zot pour konn byen mouvman sa bann torti e osi ede pour donn lenformasyon bann lazans konsernen. Cap Lazare has always strived to keep the nature reserve as natural as possible, and we fully support the Ministry of Environment as well as the IOTA to ensure that the future of our national treasure, such as the giant tortoise, is well established, and of course, some form of registration would keep ensuring that their future is progressing well. The progress is maintained, and if they need anything, we can always monitor it. So here at Cap Lazare, we have generations old tortoises that was owned by the family from the great-grandfather, the grandfather of Mr. Joe Albert, and the children as they grew up, and they are all grown up now and they have their own family. So the tortoises that you see here represent generations of families' investment into ensuring that they continue to strive in as natural an environment as possible. We have about 65 tortoises, and we also have a nursery with about 20 to 30 little hatchlings. E pa dir ou, torti zean Aldabra pe fer sir ki lagreman ki'n sinyen, ki tou son bann fanmir pros dan lezot landrwa atraver pei pe viv dan byennere parey li ek son zenerasyon ki'n la Cap Lazare pour plizyer lannen. Nou pe al pran en poz piblisite, ler nou retournen, nou pou vwar bann rezidan kot lakour dimoun aze La Retraite ki ganny kado diferan prodwi de baz, e nou pou osi vwar nouvel aletranze parmi lezot. 637 pe al selebre son premye laniverser. Wi, en an depi ki nou pe zwe 637. E en bon nouvel sorti kot Mars Millions. Mars Millions pe ofer toulezour pandan mwan Me en dimoun pou ganny 1000 roupi. Alors, zwe parey labitid, 637 pour 50 roupi e 637 Max pour 200 roupi. Toulezour nou pou fer en draw e toulezour en dimoun pou ganny 1000 roupi. Pli bon ki sa, en? Alors, apard nou bann pri labitid, en pri 1000 roupi toulezour, i ava tou sa ki fo. Ki pli bon kado sorti kot Mars Millions. Mars Millions! For quick and satisfying meals, STC Luncheon Meat and Corned Beef are the perfect mealtime solution with the comfort of an affordable price. Slice, dice, or mince into delicious creations. STC Corned Beef and Luncheon Meat. It's so much easier to make a choice with a brand you trust. At JPL Exchange Beau Vallon Beach, we offer a wide range of services: exchange, cash service, prepaid services, and bill payment. Western Union, JPL Exchange. Rezidan kot lakour dimoun aze La Retraite in ganny kado diferan prodwi de baz ki zot pou servi kot zot lakour. Sa i en donasyon sorti kot AMSA Seychelles, ki en klinik prive. Se Direkter Zeneral pour Dimoun Aze e Dimoun avek Dezabilite dan Departman Zafer Lafanmir, Rosa Morin, ki ti aksepte sa donasyon AMSA lo lapar bann dimoun aze kot sa rezidans. O Komiser Lenn pour Sesel, Kartik Pande, ti osi prezan an siny solidarite anver sa partenarya ant Sesel e AMSA ki'n etabli par bann Endyen. Sa ki AMSA in donnen i bann keksoz ki zot servi toulezour, parey diri, lantiy, delwil, savon e dantifris, parmi lezot. Zot in osi ganny lezot keksoz ki vreman itil, parey termos, parasol e dra. Direkter Medikal AMSA Seychelles, Dokter Kenneth Henriette, i dir ki sa donasyon i en kontribisyon ki zot oule fer pour ed lezot dan lakominote. En pti keksoz pratik ki fer en gran diferans. Nou pe al kwi manze, nou bezwen delwil, nou bezwen en pe disel. Tou le mwan nou pou fer sa bann aktivite. I pa zis bann elderly home, but lezot landrwa, bann orfelina, oke? Nou pou sey antre dan lekol, donn ledikasyon health mantal. Nou kontribye avek sa kominote, sa lasosyete ki nou ladan. Nou pa kapab separ nou avek sa. Direkter Zeneral pour bann dimoun aze e dimoun avek dezabilite, Rosa Morin, ki'n aksepte sa donasyon, in remersye AMSA pour sa bon zes. It is always a privilege when we see private organizations coming together to recognize and only appreciate all the effort of our elderly. And today, this wonderful donation signifies that. We are really appreciative of our elderly. We recognize all your hard work from the past, and today is just a token of that. And we are very grateful as the family department, and we look forward for future collaboration. Rezidan kot lakour dimoun aze La Retraite osi ti vreman apresye sa bon zes. Nou byen kontan pour ganny sa donasyon. We feel excited, we feel love, we feel compassion pour ganny sa bann donasyon. Mon dir zot mersi bokou for remembering us. It comes a long way. AMSA Seychelles i dir ki zot pou kontinyen fer donasyon parey kot lezot lakour dimoun aze e orfelina pandan lannen. Zidisyer isi, an gro, i en fakter kle dan proteksyon laliberte lapres dan pei e i pou kontinyen fer li. Sa i sorti dan en mesaz ki Zidisyer in anvoye alokazyon Lazournen Mondyal pour Laliberte Lapres. I dir ki pandan ki pei sa lannen pe selebre 30 an depi ki sa Konstitisyon konmela in vin an fors, i en moman pour reflekte lo devlopman lapres e drwa medya pandan sa trwa deseni e ki mannyer Lakour in zwe en rol enstrimantal pour protez laliberte lapres. Mesaz i dir ki pandan ki Konstitisyon i garanti laliberte lekspresyon, in osi etabli en zidisyer endepandan. I azoute ki zidisyer in souvandfwa ziz an faver zournalis e zournal dan bann ka kot laliberte lekspresyon in ganny menase oubyen met o defi. E lo son kote, Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy in dir ki menm si teknolozi i donn sa platform kot bann sitwayen ki kapab, ki servi internet, i kapab fonksyonn libreman, nou devret gard an kont ki laliberte lekspresyon pa absoli. I aret kot drwa e laliberte lezot i konmanse. I ganny limite par lalwa ki normal e akseptab dan en sosyete demokratik. Madanm Tirant-Gérardy i dir ki dan nou Konstitisyon i annan sa bann lalwa ki protez dimoun kont kalomni, difamasyon, obsenite, pornografi, diskour laenn e fer fo deklarasyon, parmi lezot. In dir ki nou tou sitwayen zournalis ki pe zwir e servi zot laliberte lekspresyon, zot devret fer li zot devwar pour asire ki sa ki zot pe eksprimen i korek, balanse, i laverite e pa fer ditor personn. Ombudsman i dir ki sa bann dimoun i devret pran responsabilite total pour lopinyon e krwayans ki zot annan e ki mannyer zot partaz sa. Reste anonim oubyen kasyet deryer bann profil ki fo pour atake e fer ditor lezot i pa laliberte, me i en aksyon kapon. Ombudsman Tirant-Gérardy i termin son mesaz an dizan ki malgre pouvwar bann sitwayen ki pe servi internet pe ogmante, zot pa kapab ranplas sa katriyenm pilye. I dir ki medya e zournalis i reste bann profesyonnel ki verifye e partaz bann fe, kree lespas pour fer deba lo bann lide e lavwa bann ki napa enn, e zot fer bann size konplike vin pli konpreansiv pour konsonmasyon piblik. Mersi pour swiv. Henrico pou prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.